Jenaaj wōnṃaanḷọk im jino. Lewōj iọkwe ñan aolep. Jenaaj kōpeḷḷọk kōn jar. Im jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen in. Koṃṃool ñan rainin, juon raan eo eaorōk ñan kōmwōj ri Kristian kab armej otemjej. Eñin raan eo kwaar kōṃṃane lọmọọr eo aṃ ak itok im kōṃṃan iaḷ ñan kōm armej bwe kōmin maroñ in lo mour indeeo ilo Nejiṃ Jisōs Kraist. Rainin ej juon raan eo, raan in amwōj pād iṃaan mejaṃ, kōjeraaṃṃan ro rej alwōj ilo tōre in, kōjeraaṃṃan kōmeañ ro kōmij bōk kuṇaam ilo iien in. Ilo etan Jisōs, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Amen. Live in, kōmro kōṇaan bōk kuṇaamro ilo rainin, eaorōk ñan kōjwōj aolep. Wiik eo kiiō elōñ raar call tok kajjitōk kōn jar ippāer kōn nañinmej. Kaukeḷọk armej, elōñ raar bar ukeḷọk. Im jaar kōṇaan bōk iien in ālikin roñjake elōñ aikuj ko an armej rej kwaḷọk tok aikuj ko aer. Im kōṇaan bōk jejjo awa ilo rainin im bōk kuṇaad ippān ro rej bōk kuṇaer. Jipañ armej kōn men in aikuj ko aer ilo jar. Im ikōṇaan bar kaalikkare ñan ro rej alwōj ilo tōre in, service eo kōn iien Good Friday eo ilo lukkuun ṃool enaaj kōṃṃan 6 awa jọteen in. Ak live in ej juon live eo jenaaj al im nōbar Irooj im itok kōnono jet eoon im kwaḷọk ad kaṃṃoolol Irooj ilo rainin. Jenaaj roñjake jān juon jikin ilo 27 jebta ilo bok in Sam. 1 eoon leḷọk ñan 5 eoon. Im live in jej nōbar Irooj, jej kaṃṃoolole kōn iọkwe eo an ñan mour ko ad. Eo juon jeraaṃṃan ñan eok, kwe eo kwōj kobatok im roñjake ilo raelepen rainin. Eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan iaḷ bwe armej ren jeer jān aer naaj kar iọkḷọk mej indeeo. Ej juon raan eo kōjwōj jej pād ilo jar im kaṃṃoolol Jisōs bwe ear ṃōṇōṇō in mej kōn kōj ioon debwāāl. Hallelujah. Enaaj kar aiu ioon debwāāl. Inaaj kar eñtaan im mej. Inaaj kar entoto ioon debwāāl eo. Ak Jisōs ear bōk ijo jikin. Enaaj kar aiu ioon debwāāl. Inaaj kar eñtaan im mej. O Jisōs. Inaaj kar entoto ioon debwāāl eo. Ak Jisōs ear bōk ijo jikin. Bar juon, enaaj kar ña eo. O enaaj kar ña eo ioon debwāāl. Aet enaaj kar eñtaan im mej. Inaaj kar entoto. O inaaj kar entoto ioon debwāāl eo. Ak Jisōs ear bōk ijo jikin. Emaroñ tōt ad toḷ eo eutiej tata im toḷọk ñan koṃ laḷ eo ettā. doon, emaroñ tōpar, emaroñ tōpar toḷ eo eutiej tata im tọọrḷọk ñan koṃ laḷ eo ettā. O bōtōktōk ej kakajoor jān raan ñan raan, ejjab jako an kajoor. Bar pād ke ilo debwāāl eo, jouj Irooj Jisōs ear eñtaan. Bar pād ke ilo Kalvari. Bar pād ke ilo jikin karreo an ri jerọwiwi. Bar pād ke ilo Kalvari. O Jisōs. Bar pād ke ilo debwāāl eo, jouj Irooj Jisōs ear eñtaan. Bar pād ke ilo Kalvari. Bar pād ke ilo jikin karreo an ri jerọwiwi. Bar pād ke ilo Kalvari. Bar juon. O bar pād ke ilo debwāāl eo, jouj Irooj Jisōs ear eñtaan. Bar pād ke ilo Kalvari. Bar pād ke ilo jikin karreo an ri jerọwiwi. Bar pād ke ilo Kalvari. Ear pād ijo ilo Kalvari. O Jisōs, Nejin Anij, Nejin Anij ear door an mour kōn eok ejjañin jab kōttar ro raar tōmak ioon Jisōs. Ukōtḷọk mejaṃ ñan Kalvari. Ear pād ijo ilo Kalvari. Ear pād ijo ilo Kalvari. O Jisōs, Nejin Anij. O Nejin Anij ear door an mour kōn eok ejjañin jab kōttar ro raar tōmak ioon Jisōs. Ukōtḷọk mejaṃ ñan Kalvari. Kwōnaaj pukot, kwōnaaj pukot, kwōnaaj kōḷḷāik im kajjioñ men otemjej. Koṃṃool lo, ak koṃ lo aenōṃṃan. Epād ippān Irooj. Ej Kraist, ewōt Kraist, aolep armej rej iọkwe, im ej itok jān Kalvari. Kwōnaaj pukot, kwōnaaj pukot, kwōnaaj kōḷḷāik im kajjioñ men otemjej, ak koṃ lo aenōṃṃan. Eḷap kabbokbok ñan Irooj im nōbar e. Jekwōj ej pād ie. Hallelujah. Rainin ej juon raan eaorōk. Raan in ad wōj kaṃṃoolol Irooj kōn mej eo an ioon debwāāl. Ñe ear jab mej eo an ioon debwāāl, jeban kar ri-jeraaṃṃan ilo rainin. Hallelujah. Ekwe jen itok im roñjake jet eoon jān Baibōḷ. Āinwōt aō kar ba, ear ba ke rainin lukkuun service eo an Good Friday enaaj itok ilo 6 awa jọteen in. Ak jaar kōṇaan bōk awa kein ilo aolepen rainin im kwaḷọk ad kaṃṃoolol Irooj meñe al ak jej nōbar e im kaṃṃoolol e kōn an kar ṃōṇōṇō in itok im mej kōn kōjwōj ilo debwāāl. Jenaaj roñjake jet eoon jān Baibōḷ. Ikar kōṇaan bōktok bwe in kakajoor ro otemjej rej pād ilo aikuj ilo mour ko aer. Āinwōt aō ba ilo wiik in, elōñ ro raar call tok kōn nañinmej, jaar jar ippāer. Elōñ ro raar call tok, jaar tōl er ñan lọmọọr. Im ālikin aer kwaḷọk aikuj kein, iar ḷōmṇak kōn aorōk in ad erom juon men in jipañ ñan juon eo ej pād ilo aikuj ilo mour eo an. Im jenaaj katak ippān doon ilo naan kein an Irooj, ijo enaaj itok jāne ej pād ilo bok in Sam 21 jebta. Ak ekar ba 27 Sam, 1 ñan 5 eoon. Jouj jenaaj kōnono jān eoon kaṇe. Ṃokta jān ad kōnono, jenaaj jar. Irooj, kōjeraaṃṃan am naaj itok ñan naan kein aṃ. Kōpeḷḷọk ḷōmṇak ko am im būruōm. Kōjeraaṃṃan ro rej roñjake ilo awa in. Ña ij jab jeḷā ilo kāpoon ko kajjojo, Anij, kwōj lo er. Emaroñ wōr juon ej roñjake ilo awa in im elōñ men in aikuj ej pād kake. Jabdewōt kain men in aikuj eo ej jetñake ilo awa in, Anij, kwōjeḷā ijo ej pād ie. Jar bwe kwōn jipañe. Kōjeraaṃṃan am naaj kōnono jān naan kein aṃ. Naan ko rej letok mour. Naan ko ewōr indeeo. Lañ im laḷ renaaj jako, ak naan eo aṃ enaaj pād ñan indeeo. Kōmij kile eok ilo awa in, kōttāik būruōm im ḷōmṇak ko am ṃokta jān am itok ñan naan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan am naaj kōnono ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt Irooj. Amen. Enaaj kajjitōk ippān Mori bwe en kōnono 27 Sam. 1 ñan 5 eoon. 27 Sam, 1 ñan 5 eoon. Ej kōnono āinwōt in. Irooj ej aō meram im aō lọmọọr. Ijāmin mijak jabdewōt. Irooj ej kōjparok eō jān aolep men in kauwōtata. Ijāmin mijak. Ñe ro ri nana rej juṃae eō im kajjioñ ṃan eō, rej niptōl tipñōl im buñ. Meñe juon jarin tariṇae ej kapool eō, ak ijāmin mijak. Meñe ro rej kōjdat eō rej niptili eō, inaaj lōke wōt Anij. Ewōr juon men iar kajjitōk ippān Irooj kake. Juon wōt men ij aikuji. Eñin, bwe in jokwe ilo iṃōn Irooj toon wōt aō mour, bwe in bwilōñ kōn an jouj im kajjitōk bwe en tōl eō. Ilo iien aō jorrāān, enaaj kōjparok eō ilo oror eo an, im nooj eō ilo tampeḷ eo an, im lelōñḷọk eō ña ioon juon dekā eutiej bwe in jokwane ie. Amen. Inaaj bar kōnono jān 5 eoon, ijo ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak ippān doon ṇe. Ilo ijeṇe ilōñ, ilo title ṇe ilōñ ej ba, Juon Jar in Nōbar. Im ej kab ṃōj ad roñjake an Mori kōnono aolepen eoon kein, ikōṇaan bwe jen lale ilo 5 eoon ej ba, ilo iien aō jorrāān, enaaj kōjparok eō ilo oror eo an, im nooj eō ilo tampeḷ eo an, im lelōñḷọk eō ṇae ioon juon dekā eutiej bwe in jokwane ie. Ewōr jilu men ko jej lo ijeṇe. Ri jeje Sam ṇe ej kōnono kake ilo wāween an Anij kōjparok ej ba, ilo eoon ṇe in ij bar riiti, ej ba, ilo iien jorrāān, kein kajuon ej ba enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Im ṇooj eō kein karuo ilo tempel eo an. Im lelōñḷọk eō ña ioon juon kein kajilu, dekā eutiej bwe in jokwane ippān. Ij kōṇaan bōktok men kein jilu bwe jen ḷōmṇak kake ta in ri jeje Sam in ej kōnono kake. Im bōktok bwe jen kakajoor doon ilo rainin. Anij in armej juon Anij eo jej likūt ad atartar ioon, juon iien ear kōnono ñan Job ilo 38 jebta ilo bok in Job. 1 ñan 23 eoon, ijeṇe kwōnaaj loe wāween an Anij eto an roñjake an Job kwaḷọk abṇōṇō. Im ijeṇe Anij ej jinoin kōnono ñan Job, ejabwe iien bwe in kar kōnono, ak koṃ naaj riiti Job 38 jebta 1 ñan 23 eoon. Ij letok eoon in bwe jen kiiō meḷeḷe eo kadkadin Anij in me ej kōnono ijin ilo Sam in. Ri jeje Sam in ej kōnono, joḷọk aō bōd, kōnono kōn Anij in me ej letok juon kōjparok eṃṃan ilo mour ko ad. Āinwōt aō kar likūt ilo title ṇe, naan eo jenaaj roñjake im katak ippān doon, Irooj ej aō kōjparok. Irooj ej kōjparok eō. Ej kōjparok kōj jān elōñ kain wāween ko ilo mour ko ad. Im ijeṇe Irooj ej kōnono ñan Job im elōñ men ko ej ba ñan e, kwaar ke pād ke iar kōṃanṃan lañ im laḷ. Ñe koṃ naaj aojem riiti eoon kaṇe, Anij ej jinoin kwaḷọk ewi joñan ḷap eo an ñan Job. Im jān eoon kaṇe ke ikōṇaan bwe jen bōke im likūti ilo ḷōmṇak ko ad im kobaiki wōj ilo eoon kaṇe ke ri jeje Sam ṇe ej ba, enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Kein kajuon. Kein karuo ej ba, im ṇooj eō ilo tempel eo an. Im kein kajilu ej ba, im lelōñḷọk eō ña ioon juon dekā eutiej bwe in jokwane ippān. Wōn in ri jeje Sam in ej kōnono kake? Anij in me ekar kōnono ñan Job. Anij eo aṃ kab Anij eo aō. Ej juon Anij eo eḷap im ekajoor. Im ilo eoon kaṇe jej riiti im lale ke jej jar kōn, ak jej katak kōn kōjparok eo an Anij ñan mour ko ad. Im elōñ kain wāween ko Anij emaroñ kōjparok kōj jāne. Juon iaan eoon ko ikar bar bōktok im iar kōṇaan bwe jen ḷōmṇak kake ilo Sam 12 jebta 7 eoon, eṃṃan naan kaṇe ijeṇe. Bwe Sam ṇe ej kōnono kōn armej ro reriab im retao. Juon ṇe kain kōjparok ijeṇe. Ri jeje Sam ṇe ilo bok 12 jebta im 7 eoon ej ba, Irooj kwōn kōjparok eō jān armej ro reriab kab retao. Ekwe ejjab point eo ij kajjioñ ba bwe kōj men ej etaoki doon im riabwe doon. Ak keememej bwe juon iaan men ko renaaj waḷọk ilo raan ko āliktata enaaj wōr ri kanaan riab. Im jej jar, juon iaan men ko jej kaṃṃoolol Anij ej kōjparok kōj, ri jeje Sam ṇe ekar loe. Im ikōṇaan bwe jen bōke ilo mour ko ad bwe Anij en kōjparok kōj jān armej ro reriab im etao. Raan kein jej aikuj lukkuun kōjparoke, aikuj jiṃwe ainikien eo jej roñjake. Anij ear test e Elaija. Im jejeḷā bwebwenato in. Ear ṃakūtkūt laḷ, kijeek. Elōñ kain ainikien ko rekar itok. Ak Elaija ear kile ainikien eo emera. Ainikien eo Anij ej kōnono. Juon iaan men ko ikōṇaan bar tōlḷọk kōj ilo raelepen rainin ṃokta jān ad itok ñan point kein jilu jen kōnono ippān doon. Eban aetok, ikar kōṇaan bōk kuṇaō ilo rainin āinwōt aō ba ālikin aō kar aṃro kar jar ippān elōñ armej raar kwaḷọk aikuj ko aer ilo wiik eo kiiō im tōl er ñan lọmọọr. Eñjake in ekar itok ilo būruō, ear tōlḷọk eō ñan Sam in bwe in bōktok āinwōt juon ad kōjatdikdik ke Irooj ej ad lọmọọr. Jekdọọn kain apañ rot jej pād kaki ilo mour ko ad. Juon in kain kōjparok Anij emaroñ lọmọọren kōj im kōjparoki kōj. Kōjparok kōj jān ro reriab. Kōjparok kōj jān men ko rej temporary, men ko reriab, āinwōt rej pijaiki jet men ko rej temporary wōt. Jeraaṃṃan ko an mour in. Men ko me jej watōki rej men in jeraaṃṃan. Wa ko ad, aet men kein reṃṃan. Ak ewōr iien remaroñ bōk jikin Anij ilo kōj. Ewōr iien remaroñ bōk jikin Irooj ilo kōj. Iṃō ko iṃōd. Aolep men kein reṃṃan ijjab ba renana. Ak rejjab aikuj bōk jikin Anij ilo kōj. Men kein rej temporary. Im ikōṇaan bōktok kōj ñan katak in bwe jen ḷōmṇak kake jilu men ko Sam in ej kōnono kake. Kwōjeḷā bar juon jikin ekabwilōñlōñ ilo 17 jebta im 8 eoon ilo Sam, ri jeje Sam ṇe ej kōnono ijeṇe. Ej ba kwōn kōjparok eō āinwōt aṃ kōjparok mejaṃ. Kwōn ṇooj eō ilo aelellọrin peiṃ. Wōn in ej kōnono kake? Anij. Joñan de in ad aorōk iṃaan Anij kōjparok kōj. Kwōban lewōj peiṃ im dibōj mejaṃ make. Kōnke kwōj yokwe. Kwōj yokwe mejaṃ. Wāween de in an Anij kōjparoke kōj. Im ij rōjañ aolep ro rej pād kōn aikuj ilo mour ko aer, ña ijaje ta men in aikuj ko aer. Āinwōt aō ba, eñjake in ekar itok ilo būruō, juon iaan raan ko ilo wiik eo kiiō, ālikin jipañ jet armej. Bwe Irooj ej aṃ lọmọọr. Jab mijak. Ej kab ṃōj ad kōnono ilo eoon kaṇe, men eo kein kajuon ikōṇaan tōḷḷọk kōj ñan e, Sam ṇe ej ba. Ilo 5 eoon ej ba, enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Lale point ṇe kein kajuon. Enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Im naan ṇe oror eo an ilo kajin Hibru elōñ men ko jutak kake. Kein kajuon, iṃōn ko. Kein kajilu, kein karuo joḷọk aō bar, cave ko, ak roñ ko. Raan kein jej jab kanooj lukkuun, enaaj ba ta? Jeḷā kōn naan in cave kōnke ilo tōre ko etto ke eḷap aer kar likūti āinwōt juon jikin aer ko, jikin aer tilekek. Kein kajilu, juon jikin ittuṇo, juon jikin kone ittuṇo, hidden place. Kein kāemān men eo ej bar jutak kōn naan ṇe oror ilo kajin Hibru, transform. Ak juon men eo ej oktak, jānij. Im men eo kein kaḷalem, eṃṃan ippa, ej men eo ri-pālle rej ṇa etan den, DEN. Kōjeañ ri-Ṃajeḷ ke jej jab kanooj jeḷā men in bwe men in eḷap an jerbal ilo eṃ. Naan in den. Kōjeañ ḷak kakōl ṃōd men eṃ jej kōṃṃan jabdewōt kain likūt ruuṃ iiō bwe en pād ijo, ruuṃ iiō bwe en pād ijo, ruuṃ iiō bwe en pād ijo. Ak ri-pālle, ewōr master room, ewōr living room, ewōr boys room, ewōr girls room. Im ewōr juon ruuṃ rej ṇa etan den room. Juon ruuṃ eo ejnọknọk jān aolep ruuṃ kein. Jeknọknọk eo an juon ej bar kaalikkar, ejjab āinwōt ruuṃ kein jet, ewōr window ie, ewōr window ipeḷaakin. Ak ruuṃ jab in ejjeḷọk, kōnke eṃōj kōjnọknọke ñan, ñe ikar baj ba, jemān baaṃle in ilo kapijuknen in, eṃōj an kōjnọknọke āinwōt juon. Bōlen waanjoñak eo epidodo tata in ba, jikin an jerbal, opiij eo an, juon jikin ejnọknọk, eṃōj an baj kōjnọknọke. Eṃōj juon iaan meḷeḷe ko rej itok iuṃwin naan ṇe oror eo an. Kajin Ṃajeḷ ṇe ej kōnono kōn naan in oror eo an. Ak ñe jenaaj bōktok naan kein emān ak ḷalem im ḷōmṇak kake, lale. Ilo Sam ṇe ej ba, ilo iien jorrāān enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Meḷeḷein, enaaj kōjparok eō ilo juon jikin eo ṇa etan iṃōn ko. Juon jikin eo ṇa etan hidden place. Ejjeḷọk en ejeḷā kake. Anij wōt ejeḷā kake. Im ej bar waḷọk ilo Sam 32 jebta 7 eoon. Ejjab iien bwe in kar kōnono. Ak kwōnaaj baj aujam kōnono kake. Ijin Irooj ej kōnono kake ke, ej juon jikin tilekek eo ettino. Naan in ittino ke, meḷeḷein ejjeḷọk en ejeḷā kake. Bōḷaj Setan im jerbal ko an renana. Im ij rōjañ kōj aolep. Ñe kwōj ioon elōñ jorrāān im poktak aikuj ko ilo mour eo aṃ, nañinmej eḷaptata, keememej bwe ilo aṃ koon Irooj kwōj itok ñan juon jikin eo ṇa etan hidden place. Juon jikin tilekek ettino, ejjeḷọk en ejeḷā kake. Kwe wōt kab Irooj. Ej barāinwōt iṃōn ko. Ej ad iṃōn ko. Im ejjab iien ak ñe kwōnaaj aō ñan bok in 2 Kiiñ 11 jebta 3 eoon, eoon kaṇe reṃṃan ijeṇe. Juon iien bwebwenato, jenaaj lale bwebwenato ijeṇe, koṃ naaj aō im riiti bwebwenato ṇe im lale. Ewōr juon iien raar kōjparok mour an juon ḷaddik eo ej pād ilo menmen bwij an kiiñ. Im ekar wōr juon lerooj ilo tōre ṇe ear kōṇaan tōḷḷọk bōke aolepen baaṃle in. Im juon iaan pris raṇe ekar ṇooje ajri ṇe, ekkar ñan eoon kaṇe ej ba ilo tempeḷ. Im men in ej bar kaalikkar ñan kōj ke iṃweṃōn Anij ke ej jikin ad koone. Ilo tōre ko raar likūti āinwōt jikin ko. Im iṃweṃōn Anij ej juon jikin eo eṃṃantata koone. Ejako tabernacle eo kiiō. Ejako eṃ eo ṇa etan eṃ nuknuk eo. Ak jemaroñ koon Anij 24 awa. Aolep iien jenaaj itok ñan Irooj im tileekek ippān im kone, enaaj kōjparok kōj jān aolep jorrāān otemjej. Men eo juon kein kajilu āinwōt ij ba ilo laajrak in naan ṇe oror eo an. Ej bar itok naan ṇe transform. Im Sam, jelukkuun jeḷā Sam ej ba, būroṃōj emaroñ itok ilo boñ, jañ emaroñ itok ilo boñ. Ak lañlōñ ej waḷọk ilo raantak. Lañlōñ ej waḷọk ilo raan. Im jikin tileekek in āinwōt ij ba, iuṃwin naan ṇe oror eo an ilo kajin Hibru ej bar waḷọk naan in transform, jānij, oktak. Aolep iien jej itok ilo aelōñḷoor in pein Anij. Im ewōr men ko jekar iioon ilo mour ko ad, ñe kwaar itok ñan e kōn nañinmej, kwōj oktak ñan ājmour. Ñe kwōj itok ñan e ilo aelōñḷoor in pein kōn būroṃōj, kwōj oktak ñan lañlōñ. Ñe kwōj itok ñan aelōñḷoor in pein kōn aikuj, ej oktak ñan jeraaṃṃan. Kōnke Anij in ad ej juon jikin kone eo eṃṃantata. Hallelujah. Ej Anij eṇ, enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Im ikōṇaan bwe jen bōk meḷeḷe kein ikar kaalikkar iṃōn kone, juon jikin tileekek ettino, juon jikin eo ej bōktok oktak ilo mour ko ad, im kein kāemān, āinwōt aō kar ba ilo minit ko ṃaanḷọk. Then, ak ruuṃ eo ṇa etan, rej bar kōjerbale ñan elōñ jikin ko ilo meḷaaj ko. Koṃij lo ke kōṇaan eṃ kaṇe me ilo ba kaṇe me eṃōj aer kōjenolọke ñan an armej ñe ewōr eṇ kōṇaan itōm kōṃṃan aer ṃare. Ej bar jutak kōn shelter. Ej bar jutak kōn juon jikin eo eṃōj kōjenolọke ñan meet, armej ren itok im meet e doon. Ñe ekar bade men eo jikin aer itok im bade ippān doon. Aolep juon iaan men ko reṃṃan kōn jikin kone in ad. Eo Sam ṇe ej kōnono kake im ej ba ilo eoon kaṇe ej ba, ilo iien jorrāān, enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Oror in ej bar jutak kōn juon jikin eo eṃōj an Anij kōjenolọke ñan kwe im irooj. Juon jikin amiro iioon doon. Juon jikin eo eṃōj an kōjenolọke bwe en iioon armej ro. Bok in Hibru ej ba innām jān peran in itok iṃaan tūroon eo an. Jejjab bar aikuj bōktok bōtōktōkin men in mour ko. Jejjab bar aikuj itok ñan pris ro bwe ren jar, kōṃṃan jar in karreo ilo mour ko ad. Ak Hibru ej ba jān peran in itok ñan e. Ewōr juon jikin eṃōj an Anij kōjenolọke ilo būruon ñan eok. Jikin aṃ iioone. Ñe kwōnaaj kūr ñan e, jekdọọn aikuj rot kwōj pād kake, ak Anij enaaj jipañ eok. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Men eo kein kajuon jej lo ijin ilo laajrak kein ikar bōktoke, enaaj kōjparok kōj ilo oror eo an. Kein karuo, im ṇooj eō ilo tempeḷ eo an. Ikar bar ba ilo minit ko ṃaanḷọk. Ejabwe iien ain ij kajjioñ ṃōkaj im letok eoon kein bwe en dedeḷọk katakin jej roñjake. Ak ilo point ṇe kein karuo ej ba, im ṇooj eō ilo tempeḷ eo an. Ñe kwōnaaj aō ñan Leviticus 1 jebta 1 eoon. Eṃṃan ñe jen kōpeḷḷọk ippān doon. Im ij kajjitōk bwe mour in kab tōl kōj ilo eoon in. Leviticus 1 jebta 1 eoon. Epañ an jeṃḷọk, jouj im kijenmej. Ejjeḷọk men in jej kōṃṃane, jej lockdown ilo kapijuknen ko ad. Im ña ij tōmak eḷap ad jeraaṃṃan bwe jemaroñ in pād ilowaan ṃōko ṃōd im roñjake naan eo an Anij. Im kaṃṃoolol eḷaptata kōn rainin. Raan in Good Friday in ilo 2020. Ij jeḷā ke kwōj kaṃṃoolol Irooj ijo kwōj pād ie, ñe ekar jab yokwe eo an, eban kar kōjeañ ilo rainin. Leviticus 1 jebta 1 eoon. Wōnṃaanḷọk im kōnono. Kōnono kiiō. Irooj ear kōnono ñan Moses jān eṃ nuknuk eo iṃōn, im kwaḷọki kien kein ñan ri Israel bwe ren ḷoori ilo iien aer katok. Amen. Inaaj bar kōnono ej ba, Irooj ear kōnono ñan Moses jān eṃ nuknuk eo iṃōn, im kwaḷọk kien kein ñan ri Israel bwe ren ḷoori ilo iien aer katok. Ia in ekar kōnono ie? Ilo eṃ nuknuk eo. Jikin kone ṇe jej loe kein karuo, im Sam ṇe ej make kaalikkare ilo eoon kaṇe jekar riiti, ilo tempeḷ eo an. Ej juon jikin eo, ilo tōre ko jej kab ṃōj ad riiti ilo eoon kaṇe. Ijo jemaroñ roñ ainikien Anij. Ijo jemaroñ jeḷā ankilaan Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ilo tōre ko ke, jerbal in ekar ñan pris ro wōt im ri kanaan ro. Tōre ko etto ekar kōnono ñan kiiñ, ekar kōnono ñan ri kanaan, ekar kōnono ñan pris ro. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ilo rainin ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Irooj, ej kōnono ñan armej otemjej. Im ilo ad koon Anij ke, Kone Irooj ilo men ko reppen kwōj iiooni, ña ikōṇaan ba ñan eok, kōpeḷḷọk lọjilñiṃ bwe Anij enaaj kōnono ñan eok. Ilo iien aṃ koon Irooj ilo elōñ men ko reppen kwōj lo ilo mour eo aṃ. Āinwōt an point ṇe kein karuo ba. Ṇo je ilo tempeḷ eo an. Tempeḷ eo ilo tōre ko ekar ijo armej rej roñjake ainikien Anij. Kaṃṃoolol Anij bwe ilo ad koon Irooj ilo raan kein āliktata, Anij ej kōnono. Im Baibōḷ ej ba eo ewōr lọjilñin en roñjake ta eo Jetōb Kwōjarjar ej ba. Jete ej kaṃṃoolol Anij bwe Anij emaroñ kōnono ñan kōj ilo ejjeḷọk kalijekḷọk, en leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol bwe ejjab bar kōnono ñan kiiñ ro wōt. Ejjab bar kōnono ñan pris ro wōt. Ejjab kōnono ñan ri kanaan ro wōt. Ak emaroñ kōnono ñan kōj. Ijo kwōj pād ie, kōpeḷḷọk lọjilñiṃ bwe enaaj kōnono ñan eok. Ej ad jikin kone. Ej jikin kone eo eṃṃan. Irooj ej ad lọmọọr. Point ṇe kein karuo ej ba enaaj ṇooj eō ilo tempeḷ eo an. Kaṃṃoolol Anij bwe ilo ad pād ilo tempeḷ eo an, ilo ad pād ilo presence eo an, ilo ad mour ñan ankilaan Anij im mour ñan e im jerbal ñan e, ilo ad kōṃanṃan ankilaan Irooj, ilo ad pād ilo kōṇaan im pepe eo an, jej roñjake ainikien Anij ñan mour ko ad. Kōn men in ij rōjañ kōj aolep. Jab inepata kōn ta ko kwōj iioon ilo mour eo aṃ. Kaṃṃoolol wōt Irooj. Kōpeḷḷọk lọjilñiṃ im roñjake ta eo Anij ej kōnono ñan eok. Kein kajilu āliktata ilo jeṃḷọkinḷọk eoon kaṇe ej ba, im lelōñḷọk eō ña ioon juon dekā eutiej bwe in jokwane ippān. Hallelujah. Inaaj bar riiti ej ba, im lelōñḷọk eō ña ioon juon dekā bwe ña in jokwane ippān. Amen. Lelōñḷọk eō ioon juon dekā bwe ña in jokwane ippān. Aolep iien dekā eo ej kōnono kōn Jisōs Kraist. Im bar juon iaan meḷeḷe ko kōn dekā, ej kōnono kōn kajoor. Ej kōnono kōn kōjparok. Im ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kake point ṇe āliktata. Dekā in Sam ej kōnono kake, ej kōnono kōn dekā eo Jisōs make ekar ba ilo lọñiin. Dekā eo ro rūkka rekar kōjoole. Ekar erom dekā eo eḷaptata tokjān. Im dekā in ilo Exodus 17 jebta 6 eoon ear erom dān ñan ro nejin Israel ilo tōre eo ke rekar maro. Ke raar kwaḷọk abṇōṇō eo aer ñan Moses, dān ear tọọrtok jān dekā in. Kōrā eo ilo aibōj eo an Jekob ear ba ñan Jisōs, kwōn letok ñan eō dān in bwe in jab bar itok im itōk. Eñin dān eo jej aikuji ilo rainin. Eñin dān eo jej aikuji ilo raelepen rainin. Dān eo etọọrtok jān Jisōs Kraist. Ewōr ke ej maro? Ewōr ke ej aikuji dān in? Enaaj erom unin dān ilo kwe. Itok im pād ilo dekā in ṇa etan Jisōs Kraist. Sam in ejjab jirilọk an kar likūt, ri jeje Sam in ejjab jirilọk an kar likūt naan in, im lelōñḷọk eō ña ioon juon dekā eutiej bwe ña in jokwane ippān. Naan in jokwane ejjeḷọk jidik inepata ie. Ejjeḷọk jidikdik poktak ie. Jokwane, jibuk ibbajjāān jokwane. Ia eo jej lo ie? Ilo dekā in ṇa etan Jisōs Kraist. Amen. Duteronomi 32 jebta 4 eoon. Ejabwe iien, ij kajjitōk bwe koṃwin jeiki eoon kein. Duteronomi 32 jebta 4 eoon. Ej kōnono ijin ej ba, dekā in ej kōṃṃan bwe kōṃṃan ko aō ren jiṃwe im wānōk. Hallelujah. Dekā in Sam ej kōnono kake ilo Duteronomi 32 jebta 4 eoon. Ej ba ej kōṃṃan bwe kōṃṃan ko aō ren jiṃwe im wānōk. Kwō kōṇaan ke bwe mour eo aṃ en eṃṃan? Ijeḷā ke ejjeḷọk enaaj mour jibukwi bajjāān iṃaan mejān Irooj. Ak kwō kōṇaan ke bwe kwōn juon mour eo ej kabuñbūruon Anij ilo aṃ mour im jerbal ñan e? Itok ñan dekā in ṇa etan Jisōs Kraist. Hallelujah. Ri-Ekjōt 6 jebta 21 eoon ej kōnono kōn dekā in ej āinwōt kijeek. Im jejeḷā jerbal eo an kijeek ñe jekar ḷōmṇak kōn mour in, jerbal eo an kijeek, kijeek ñe ij kar bōktok ñan kaiboon in wōjke ko, eban kea wōjke rot. Ejjab kea wōjke in iiō ta. Wōjke in iiō, emaroñ iiō ko kiiō, iiō ko remootḷọk, thousand, thousand iiō ko remootḷọk. Ak jerbal an kijeek ñe enaaj tile juon jikin, enaaj tile jān men in edik ñan men in eḷap. Ej kōnono kōn kajoor eo ilo mour ko ad. Aolep iien jenaaj itok ñan dekā in im koontok dekā in Sam ej kōnono kake. Ewōr juon kajoor ej pād ilo mour ko ad enaaj kọkkureḷọk aolep men ko reppen. Jet raar kọọltok kōn nañinmej ikōṇaan rejañ eok ilo raelepen rainin bwe ejjeḷọk men in epen ñan Irooj. Ejjeḷọk men in epen ñan Jisōs. Kūr ñan e ilo awa in im enaaj kọkkure aolepen kajoor in nañinmej eo ej pād ilo ānbwinniṃ jān mañūṃ ñan lọpiden neeṃ. Jikin ko ekar wōr nañinmej ie enaaj restore im kōjepḷaake bwe en bar rọọl ñan normal. Eṃōj keememej ke ri pilo eo ear itok ñan Jisōs im ear ba, Jisōs, kwōn bar kōṃṃan bwe in bar loḷọkjeṇ. Eoon kaṇe ejjab ba Jisōs ekar jare. Baibōḷ ej ba Jisōs ekar kapilo bwidej im ear iiōke kōn kapiloon im ear kapit mejān ri pilo eo. Ta eo ej kaalikkar ijin? Irooj ear kōṇaan kaalikkar ñan ri pilo eo im ba, ña ri potter. Ña imaroñ eik eok ñan kōṇaan eo aō. Ña imaroñ restore eok ejjeḷọk eṇ ear kōṃanṃan eok. Ña eo iar lewōj mejaṃ, imaroñ bar kakāāl mejaṃ. Im ikōṇaan ba ñan aolep ro rej roñjake, bōlen emaroñ wōr menono problem, kidney problem, eye problem, cancer im jabdewōt kain nañinmej ko im kwōj ḷōmṇak bwe eban bar tōprak. Ikōṇaan ba ñan eok bwe Jisōs ej aṃ ri potter. Emaroñ bar kakāāl aolepen part in ānbwinniṃ im kōrọọle bwe en bar normal. Jekdọọn ta eo taktō ekar ba, emaroñ bar restore im kōrọọle bwe en bar normal. Kōnke e ej ri potter. Eo ear kōṃanṃan kōj ilo nemāme eo an. Ear ḷame kōj ilo nemāme eo an, im Baibōḷ ej ba ear buñbūruon. An Anij reiwōj ñan eok ke ebuñbūruon. Ñe kwōnaaj kūr ñan e im ba, Irooj, ejorrāān menono eo aō, enaaj uñūr eok im enaaj kakāāl menono eo aṃ. Ñe kwōnaaj kūr ñan e im ba, Irooj, ewōr problem ilo aje eo aō, enaaj kakāāl aje eo aṃ kōnke e ri potter. Emaroñ kōṃṃan men otemjej. Ri Ekōjāt 6 jebta 21 eoon, dekā in ej āinwōt kijeek. Ewōr ke men ko repen iṃaan, kōtḷọk bwe kijeek in en tile aolep men otemjej. Juon iaan men ko reṃṃan kōn kijeek, ej tile gold eo bwe en lukkuun waḷọk pure gold eo. Bwe en waḷọk lukkuun in gold eo. Im ikōṇaan ba ñan kōj, itok ñan Jisōs Kraist. Koon e Irooj ilo mour eo aṃ bwe ej ad lọmọọr. Jete ej kaṃṃoolol Irooj bwe ej ad lọmọọr en leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Juon jikin ilo, āliktata ṇe, juon jikin ilo 1 Samuel 2 jebta 2 eoon, joḷọk aō bōd bwe ejabwe iien in kar kōnono aō kajjitōk bwe koṃwin je eoon kein im naaj riiti ñe ewōr ami iien ilo rainin. Āinwōt ke rainin ej juon raan in ad jar pād ilowaan kapijuknen ko ad im kaṃṃoolol Irooj kōn Nejin Jisōs bwe ear itok im mej kōn kōj ioon debwāāl. Kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōj aolep. Mej eo an ejjab pidodo. Ak kōnke ekar yokwe eok im ear yokwe eok. 1 Samuel 2 jebta 2 eoon ej kwaḷọk jar ṇe an Anna ijeṇe. Jar eo an Anna ear ilo eoon eo ak joḷọk aō bōd ilo ukok eo ṃokta. Ej kōnono āinwōt in. Ej ba ejjeḷọk ejṃaan āinwōt Anij. Ejṃaan āinwōt dekā. Kapidodo tok ñan ajri in raan kein, dekā. Ejṃaan kajin etto. Dekā ko me rekar likūti ilo mejān lōb an Jisōs rej bar ṇa etan ejṃaan. Dekā in etto. Dekā kikillep ko, ñe ejiṃwe kajiṃwe, ñe ebōd kajiṃwe ke ro rerrūtto. Ak ñan kapidodoki ej kōnono kōn dekā. Im ijeṇe Anna ej ba, ejjeḷọk, ñe ikar letok ilo kajin Ṃajeḷ, kōnke kajin Ṃajeḷ ṇe ke ejjab ba dekā ijeṇe. Ukok ṇe ṃokta eṃṃanḷọk. Ej ba, ejjeḷọk ejṃaan āinwōt Anij. Ñāāt in Anna ekar kwaḷọk jar in? Ālikin an lo uwaak kōn jar eo an bwe en wōn nejin. Jar eo an Anna ekar jar im ba ejjeḷọk ejṃaan āinwōt Anij. Ejjeḷọk dekā āinwōt Anij. Dekā in Sam ej kōnono kake. Aolep iien jenaaj itok ñan dekā in ṇa etan Jisōs Kraist im koon e, enaaj āinwōt Anna. Men ko jaar jab kōḷḷataki, jenaaj kōḷḷataki. Men ko kwaar jab jeḷā, renaaj ḷotak ilo būruōṃ. Men ko kwaar jab meḷeḷe kaki, kwōnaaj kōḷḷataki. Men ko eto aṃ bōrọro kaki jān etto im eto aṃ kar kōṇaan ilo mour eo aṃ, kwōnaaj kōḷḷatake. Im emaroñ bar kōnono ñan kōrā rot eo rej aikuj nejin. Ña ijaje ewōr ke kōrā eṇ ej roñjake ilo awa in im ej aikuj nejin ajri. Ilo etan Jisōs, Dekā in ij kōnono kake. En kōṃṃan men in bwilōñ im lewōj nejiṃ ajri. Juon iaan men ko reṃṃan kōn dekā in, an ej ṇa etan, ejjeḷọk ejiṃaan āinwōt Anij. Anna ekar kaṃṃoolole bwe Anij ekar leḷọk juon ḷaddik nejin ṇa etan Samuel. Samuel ekar ri kanaan eo ṃoktata ilo tōre eo an King Saul. Ear roñjake ainikien Anij. Ewōr ke men eṇ kwōj kōṇaan? Ewōr ke men eṇ kwōj eddo kake? Ewōr ke men eṇ kwōj kōttōpare? Ñe Anij ear leḷọk bwe Anna en maroñ kōḷḷātak ḷadik eo nejin, ñe kwōnaaj itok ñan Irooj ilo tōmak, enaaj kōmaroñ eok ilo men ko kwōj jañin kar kōṃṃane. Eo im enaaj jerbal naan eo Baibōḷ ej ba, im inaaj kajook mālōtlōt an armej bwe en kaalikkar mālōtlōt eo aō. Anij emaroñ kōjerbal nobody. Anij emaroñ kōjerbal jaej. Anij emaroñ kōjerbal ro raar jab kaṃōj aer jikuuḷ. Ij jab ba bwe kwōn ba, o, eoḷōñ rikaki eṇ ej ba Anij emaroñ kōjerbal kain ṇe ejjab jikuuḷ, ebwe ṇe imaroñ jab jikuuḷ. Jab. Jikuuḷ wōt im kadedeḷọk bwe ej ankilaan Irooj. Ak ñe Anij ej kūr eok rainin im kwōj bōlen ḷōmṇak im ba, eban, epen bwe ikar jab kaṃōj aō jikuuḷ. Jab. Anij emaroñ kōjerbal eok. Ejjeḷọk men in epen ñan Irooj. Itok ñan Jisōs im enaaj kōṃṃan men in bwilōñ ilo mour eo aṃ. Āliktata, Matu 7, 24 ñan 27 eoon. Matu ej ba, dekā in ej āinwōt foundation. Pedped. Ḷōmṇak kōn foundation an juon eṃ. Ñe ejako foundation eo, ejjeḷọk tokjān kakōl eo an ṃweo. Ñe jenaaj itok ñan Jisōs Kraist, men otemjej renaaj men in kabuñbūruon Anij ilo mour ko ad. Jenaaj jutak ioon juon foundation eo epen. Jeban āinwōt armej in Sam ej ba, ejjeḷọk tokjān aṃ ri jibboñ ke ejibboñ tata im jerbal ñan ñe elukkuun boñ. Kōnke ñe Irooj ejjab kalōk ṃweo, ejjeḷọk tokjān an ro ri kal ekkal. Jej aikuj itok ñan Jisōs eo bok in Matu ej ba ej foundation. Dekā in ej foundation. Itok ñan e im jenaaj pād ilo juon mour eo etōt im epen. Eñin naan eo ikar kōṇaan bōktok ñan kōjeañ. Ij bar riiti juon kōttan ṃokta jān ad etal jān mejatoto ṇe. Ij bar riiti juon kōttan ñan ro rej pād kōn aikuj ilo mour ko aer. Ña ij tōmak enaaj men in jipañ ñan eok. 5 eoon ilo 27 jebta ilo bok in Sam ej ba, ilo iien aō jorrāān enaaj kōjparok eō ilo oror eo an. Im elōñ men ko ikar bōktok iuṃwin naan ṇe oror eo an. Kein karuo, im lelōñḷọk eō, joḷọk aō bōd, im ṇooj eō ilo tempel eo an. Kein kajilu āliktata, im lelōñḷọk eō ñan ioon juon dekā eutiej bwe ña in jokwane ippān. O, kwōn ukōt kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ kiiō. Ñe kwōj pād kōn juon problem kwōj pād kake kiiō, jabdewōt kain problem, ukōt kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ im itok ñan Irooj im mour kōn juon kōjatdikdik. Sam in ej ba, ijo ij lo jokwane. Kwōn oktak jān aṃ inepata, laḷboṇ, wiwijet, būroṃōj, im kwōn jokwane ilo Irooj. Kōnke Anij in aṃ ej juon Anij eo eḷap. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Ña ij tōmak ke naan in an Irooj enaaj kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Jab mijak bwe Irooj ej ad lọmọọr. Jabdewōt iien kwōj ioon juon men epen, kwōn kūr ñan Irooj im enaaj jipañ eok. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ro raar kobatok im roñjake. Bar juon alen ikōṇaan ba, 6 awa jota in, jenaaj kōṃṃane iien Good Friday service eo ad. Im kwaḷọk ad kaṃṃoolol Irooj kōn mej eo an ñan mour ko ad. Mej eo an juon iaan wūn ko im jeraaṃṃan eo jej bōke iuṃwin mej eo an ilo debwāāl eo. Eñeo jaar roñjake ilo rainin. Ej ad lọmọọr. Ej lọmọọren kōj jān jabdewōt kain men ko reppen jej ioon ilo mour ko ad. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn aolep ro raar roñjake. Koṃṃool kōn aṃ letok opportunity ñan kōm bwe kōmin kwaḷọk naan eo aṃ, bwe kōmin kōnono naan eo aṃ ñan ro rej roñjake. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ tōpar elōñ armej, kaalikkar iọkwe eo aṃ Jisōs ñan mour ko aer. Kwōj am lọmọọr, Jam ej ba kwōj am lọmọọr, kwōj am jikin kone eo eṃṃantata. Ña ij jerbal eḷaññe ewōr ej roñjake ilo raelepen rainin im ewōr men in aikuj ko rej jetñaaki kiiō, emaroñ nañinmej, ña ij jar ilo etan Jisōs ekajoor. Uñūr er. Kwōmaroñ uñūr cancer. Kwōmaroñ uñūr tumor. Kwōmaroñ uñūr stroke. Kwōmaroñ uñūr menono problem. Kwōmaroñ uñūr heart problem. Kwōmaroñ uñūr kidney problem. Kwōmaroñ uñūr aolep problem ko armej rej pād kaki ilo ājmour ko aer. Ña ij jar ilo etan Jisōs ekajoor. Anij eo am emour im Anij eo kōmij jerbal ñan e ilo rainin. Ij ba ilo etan Jisōs aolep ro rej roñjake ilo awa in im ewōr men in aikuj ko aer, emaroñ kiiō im emaroñ ilo replay in, ilo etan Jisōs kemour er jān nañinmej ko aer. Ña ij kaṃṃoolol eok bwe kōn ri-pitpit ro aṃ Jisōs 39, kōn kinej ko kōnjām Jisōs 39, armej rej bōk mour jān nañinmej ko aer. Im koṃṃool bwe ewōr kemour ilo lọmọọr eo aṃ. Ewōr kemour ilo lọmọọr eo aṃ. Rainin eñin raan eo kwaar itok im kwaar mej kōn bōd ko aṃ kajjojo Irooj. Ewōr kemour ilo lọmọọr eo aṃ. Kwaar ba im kōn kinej ko kōnjām 39, armej rej bōk kemour jān nañinmej ko aer. Kōmij jar, kōmij oktak tok ñan camera kein. Kōmij jar kōn ro rej pād ilo Facebook kein ak jabdewōt jikin rej lale ilo online. Im ij ba bwe ilo etan Jisōs ekajoor kōṃṃan men in bwilōñ ijo armej ro rej roñjake ilo awa in. Im kaalikkar ñan er bwe ejjeḷọk bar juon jikin kone. Jisōs kwōj jikin kone eo eṃṃantata. Kwōj iṃōn kone eo eṃṃantata. Kwōj jikin kone eo eṃṃantata Irooj im kōmij kaṃṃoolol eok bwe ewōr am kōjatdikdik ilo Anij eo am eṃool im emour. Kōjeraaṃṃan ro rej roñjake ilo awa in. Leḷọk kōjatdikdik ilo er. Eḷaññe ewōr bar jabdewōt kain aikuj kōn baaṃle ko aer, ro nejier, ro jibwier, ij jar bwe kwōn kwaḷọk aiboojoj eo aṃ im kabwilōñlōñ eo aṃ ioon armej rein Irooj. Āinwōt aṃ kōnono ñan kōm ilo katak eo kōm ar roñjake kiiō bwe ewōr jikin kwōj kōjnọnọk jet, jikin ko eṃōj aṃ kōjnọnọk ñan kōm bwe kōmin itok ñan eok. Jikin am ioon eok Irooj. Jikin am kōṃṃao ippaṃ. Im koṃṃool bwe kwōj juon Anij eo eban piji ñan kōm. Eban poub 25 awa kōmij kūr ñan e. Jekdọọn ñe million armej rej kūr ñan e ilo juon wōt jekōn, ak emaroñ in roñjake er ilo lowaan wōt juon jekōn. Im ilo ṃool kwōjeḷā ḷōmṇak ko aer jān ettoḷọk. Eñin joñan kajoor im mālōtlōt im maroñ eo aṃ. Im kōmij kaṃṃoolol eok bwe ilo awa in ededeḷọk aṃ roñjake aolep aikuj ko rej waḷọk jān armej rein kajjojo. Kōrọọlḷọk ro rej pād ilo lokjak. Kōrọọlḷọk ro rej pād ilo jerọwiwi. Ñe kwaar maroñ in lọmọọren armej ro ilo wiik eo kiiō Irooj, kwōmaroñ bar roñjake juon eo ej kūr ñan eok ilo awa in. Im ij jar bwe kwōn kōṃṃan oktak ilo mour eo an. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Jowi eo an ekabwilōñlōñ, lọmọọr en eō jān aō jerọwiwi. Ke iar pilo im jakoḷọk, im kiiō ij maroñ lo jowi eo aṃ ekabwilōñlōñ, lọmọọr en eō jān aō jerọwiwi. O ke iar pilo im jakoḷọk, im kiiō ij maroñ lo. Ṃokta jān ad naaj bar al im in kajjitōk ippān mour ippān bōktok juon jar in kōjeraaṃṃan. Eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan ukeḷọk, ejjab jook im āliklik in kwaalikkar ilo mejatoto. Ikōṇaan bwe kwōn ālij naan in jar in. Irooj Jisōs, ij itok ñan eok im ij kile er jerọwiwi. Ña ij tōmak ke kwaar mej im jerkakpeje. Kwaar kọkkure kajoor an mej. Lọmọọr ej aō. Jeorḷọk aō bōd. Meḷọkḷọk jerọwiwi ko aō. Ālikin aō ba ilo lọñiō im tōmak ilo būruō, ña ij tōmak ke ña ij ri Kristian. Ña ij jab bar an laḷ in, ak ña ij nejiṃ. Ij ba ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Inaaj leḷọk ñan mour ippān bōktok juon jar. Kōjeraaṃṃan aolep rein raar roñ. Ekwe jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol Anij Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Koṃṃool Anij kōn rainin, kōn wiik in ej wiik eo eḷap ñan kōm armej. Eḷaptata rainin kōmij mour kōn kwaar maroñ in letok mour ñan kōm. Im kōmij ṃōṇōṇō kōn plan eo aṃ ñan kōm armej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn wōr tokjān aṃ. Kaṃṃoolol eok Anij kōn mej eo an Nejiṃ Jisōs. Emaroñ in itok in lọmọọren kōm im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōm armej. Ej kwaḷọk kadkadin iọkwe eo aṃ. Kwaḷọk ewi joñan aṃ iọkwe kōm armej. Meñe kōm armej bajjek, ta armej bwe kwōn ḷōmṇak kake. A ej kwaḷọk ke kōmij aorōk ippaṃ im kwōj iọkwe kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn lọmọọr in aṃ. Im kaṃṃoolol eok Irooj kōn ke kōmij pād ijin kōn karōk eo aṃ. Kōmij pād ijin kōn ke ewōr aṃ plan eṃṃanḷọk ñan armej rein aṃ im kwōj iọkwe er. Im ij jar bwe ijo jabdewōt ej roñjake im ej lo live in im rej aikuj jar, rej aikuj kōrōḷọk, rej aikuj lọmọọr, rej aikuj kemour. Irooj, ijo rej pād ie, kwōnaaj uññūri er, kwōnaaj iioon kajjojo iaaṃooj kōn aikuj ko kōmij pād kake. Im jeḷā ke kōm armej, kōmij aikuji men kein ilo kōm. Ejjeḷọk aṃ kajoor im maroñ. Ak kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Kobwe ñan aolep aikuj ko ilo mour ko am. Kōn ri-pitpit ro aṃ im kōn kinej ko kōnjam, kōm maroñ in bōk mour kōn deñdeñ ko aṃ ioon debwāāl im kwaar toto bwe kōmin maroñ in mour. Ṃokta jān aṃ itok ñan debwāāl im kwaar maroñ in bōk deñdeñ kein kōn kinej ko kōnjam, kōmij bōk mour jān aolep nañinmej. Meñe elōñ result im naan ko taktō rein aṃ remaroñ in ba kōn jeṃḷọk ko aṃ ikijjien mālōtlōt an armej. Ak mālōtlōt eo aṃ eḷḷāḷọk jān joñan mālōtlōt an armej. Reutiejḷọk jān ḷōmṇak ko aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ri-pitpit ro. Iioon kōm aolep kōn men in aikuj ko kōmij aikuj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rainin. Koṃṃool Jisōs kōn aṃ kar itok im bōk ijo jikin, bōk jerọwiwi ko en kar aṃ bwe kōmin maroñ in mour im kwōmaroñ in letok mour ñan kōm. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kajjojo iaaṃooj ilo am naaj riiti naan kein aṃ im bōk rainin im kaṃṃoolol eok. Ej juon raan in am kaṃṃoolol eok im ememej iọkwe in aṃ eḷap ñan kōm. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kajjojo iaam ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, im ilo etan Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ijoko jej pād ie. Kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok im roñjake live in. Jeraaṃṃan ilo rainin, ej juon raan eo eaorōk, kōj jej kwaḷọk ad kaṃṃoolol Jisōs kōn mej eo an ioon debwāāl. Bar juon alen jej āliji 6 awa Jouj im naaj bar kobatok, ej iien eo jenaaj kōṃṃane Good Friday service eo ad im celebrate ippān doon. Kōnke eṃōj an kōṃṃan juon iaḷ in anemkwōj. Kwaḷọk ad ṃōṇōṇō. Ijo kwōj pād ie ilo rainin, jab būroṃōj. Kwōn ṃōṇōṇō bwe kwōnaaj kar mej im jako, ak Jisōs ekar bōk ijo jikiṃ im bōk ijo jikū kōn iọkwe eo an eutiej tata im kōṃṃan bwe jen ri-jolōt mour indeeo. Rainin jej lukkuun joḷọk eḷap iien ilo rainin im kwaḷọk ad kaṃṃoolol e. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Jenaaj bar lo koṃ ilo 6 awa jọteen in, awa eo an Pacific Standard Time. Anij en kōjeraaṃṃan koṃwōj aolep. Bye bye. Ṃae 6 awa. Happy Good Friday. Happy Good Friday. Koṃṃool, bye.